Arriba dun deles debuxa un avión. Fiu, fiu. Enriba do outro debuxa un balón. Boing, boing. Piñeiro, piñeiro, dos piñeiros son dos, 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 un, dos. Debaixo dun eles debuxa un tambor. Brugún, brugún. Debaixo do outro debuxo unha flor. Piñeiro, piñeiro, dos piñeiros son dos, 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 dos. Un e dos. E no medio deles agora eu estou. Fin. Moi ben, moi ben. Moi ben, Yasmín, moi ben. Como te lo sabes de memoria? Outra vez. Outra. Eso, outra vez. Outra. Queréis? Sí. Vale. ¿Os lo sabéis un poco? Sí. Ben. Chicos, que me pasa aquí?